Jotono sari kaham hor kaham pano hinmangka tange hingke tabo hor wngkha aboni bagui hingke ang miya rogo belai kheno kwchangkha miya rogo hingke to ang free wngya ni bagui ang hor rok tongoi maliya hingke tini khe uansukha sal bo bakha hai phano aswk kwchangya phano tini khe hor tongnani hinui aboni bagui kosoi dasa bwchwlui miya khakmani blai rok klaijak ta sejana tola rogo hingke omorok kurukma hai ongoi tongkha hingke ba tini khe omorok no pharui kwthang bai kwthi bai hadul bai ako bai sida haino phatroi nakhe ang bo sokna hinui hor tongnani bagui ta hingke agi rogo to hochunda koto koto bol omo hai kise hor rok tonglaio hai diba hingke tabukle to tongjakya jora bo maya hingke ba ang saichungsi tongnani hingke ba blai rok no thumui hor tongna hinui ang phatroi tongkha ta agi rogo hingke bili no nokhla pungaika hingke se hochunda chungjak mane kutung khe aram wngtongya diba agio amse blai kwthwi sokmale o blai kwthwi sida khasi khamliya hingke ba nogo thangui kagos kaisa sisigui mana hakata kagos kaisa sisigui sogui rimale aram wngsukka after se wasano tulung tulung khaiui kutung khaiui aram wngkhata afro hingka hingke wngya khe doisi khamya wngtongo o paper bai bo khasi khamya mane o carry bag rok bai bo ta khasi khamya abar chips packet rok bai hingka hingke dakti no khamui thangtiro hingke saka naising naimale muimasing phangsa swswrwk tongjamani ta omo musuk bai chajagui tai hingka hingke thwi thangbai o phangsa swswrwk kono rokom khe bachimani amse bwthai ro tongmui kwlwi kwlwi khe thaimani jorao bini hoko nangkha hingke teibo dera glak diba na nosto wngnai bwthai rok tamung thangma aboni bagui hingke ang wa bai khe sungchana him thangmani se kwsuk kwchaya ani jora tei ang sida sungchawi naisukho hingke olokhe ri kichik phala chanawi abo bai khe khakata o khama bo dosi khai maliyo khaini suka ani jora tei dowi dophor khe kam chaya ekom tui ta hingke yang o blai rok je sogui rimani amorok khe bo khamui jilai khamui se pai tongkha hingke ba hor ma tongya wngna kirijak ang bo ani jora tei doi naisukho amsi doisi khaisi maliya hingke ba kisisa khamjakya mane thumui wngkujakya abo tongmano no ang thumui yakoni teisa sogui nagata ang tongna himborkhe blai rok ordek khamui se paithangkha tei kisa simsi tongsi piring pori tongmano no thumui ang teisa sokata ang hingke hor belai no hor ekhrek naijak hor ekhreka hingke hor thwijago ta hingke amogui phupu subui teisa musungui nakha ang bo swrap sasi matong si o ambo aswk tungtung himase matonglaia kisasi hingke ba blai bo blai kwthwi khamthana bo bwswkba hingke jotono no hor kaham.